Sunshine, yuh open fi yuh crutches and mek man breed yuh. Are you alright? Yuh seh yuh a wait fi woman fi breed yuh. Yeah, yeah, that's why yuh a wait fi woman fi breed yuh. And mi never, even if yuh read di Bible, yuh nuh get it in deh. So shut up and go breed yuh, woman breed yuh. Granny. And have a likkle pickney fi draw yuh frock tail down when yuh get older. How about mi? Granny. Don't start mi off. When my time is right, my time will be right. Yuh know seh yuh nuh so fi breed when yuh really over 30. Yuh fi stop have yuh pickney dem over 30. No, that's not true. There's women. What about me? Mi stop have my pickney dem in mi 20s. Yeah, that's you, because like you said, you had no television, so you had to start early, you, isn't it? Yeah, mi know mi never have no television, and mi never know better. There you go. So I know better. So what that means is I will have my one. Mi wouldn't have none. When my time is right, you know, it will be right. Hurry up, mek it right. Hurry up and let it be right. Every woman must have a child to call their own. And you have four to call. Four boys, and it's not my fault.